Saluton al cio, jen i vodia via dio. Hodio sense mi restos heime preskaŭ la tutan tagon krom meztage. Meztage mi devas sidi al la loka biblioteko ĉar mi havas intervjuon tie kun iu homo kiu havas ekfirmaon kaj eble estas kunlaboraj ebloj inter ni du. Ĉiukaze la restaĵo de la tago mi simple studos, purigos la domon, poste butikumos kaj tio plu. Sed unue, antaŭ vi vere komencas ĉi tiun videoblogon, mi volas montri al vi progresa raporton pri mia peso. Do vi memoras che mi usas appon por controlli mian peson. Do esence antaŭ kelkaj tagoj mi ŝanĝis la appon kiun mi usas, nun mi usas MyFitnessPal, simple pro tio ke MyFitnessPal havas pli da informo pri aŭstraliaj manĝaĵoj. Ĉiuokaze, kiam mi komencas mian planon, mi havis 82,1 kilogramojn. Tio ne estas ĉi tie. Sed nun mi havas 80,8 kilogramojn de peso. Do vi povas klare vidi ke mi jam perdis kelkajn kilogramojn. Do entute 2 kilogramojn el la 10. Do entute mi volas perdi 10 kilogramojn. Sed ĉiukaze mi bone progresas. Jen la granda amaso da vestaĵoj kiujn mi nun devas purigi. Do mi simple devas preni tion. Kiel vi povas klare vidi, ĉiusemajne, ĉar mi levas miajn vestaĵojn unufoje semajne, ĉiusemajne mi havas multege da vestaĵoj kiujn mi devas purigi, simple pro tio ke mi estas tre ege odoraĉa homo. Hej, Kato, kion vi faras, ha? Kion vi faras? Nun mi simple devas ŝuti ĉiujn vestaĵojn en la lavmaŝinon. Estas iom malfacile porti la kameraon enmane kaj fari ĉi tion samtempe. Kompreneble mi volas filmi ĉi tion por pruvi al mia edzino ke mi laboras. Kaj komencu! En maŝiniĝu! Bone, farite. Do nun mi simple bezonas la lezivon aŭ la lavpolvoron. Do mi simple devas elŝraŭbi la kovrilon. Do faru tion nun kaj forĵetu la kovrilon kaj enŝutu iomete en la lavmaŝinon. Mi pensas ke tio estas sufiĉa. Movu la vestaĵojn ĉirkaŭ ĝi por iom miksi ĝin, mi supozas. Ne estas tiel efika, mi scias. Enŝutu iomete pli kaj tio sufiĉas. Mi ne scias kie estas mia seninfektigaĵo, do mi ne povas uzi tion nun. Do la intervjuo komenciĝos post horo, do mi devas duŝi min. Post tio mi devas elpreni mian smokingon, ankaŭ mi devas purigi ĝin, ĉar la lastan fojon kiam mi uzis ĝin, la kato sidis sur ĝi, do evidente estas multe da kataj haroj sur la smokingo. Do mi ĵus duŝis min kaj mi komencas surmeti mian smokingon. Do kiel vi povas vidi, ĉi tio estas la ĉemizo kiun mi portos kaj ankaŭ ĉi tio estas la pantalono. Sed mi ne vere scias ĉu mi volas porti la jakon aŭ ne. Ne estas formala intervjuo kaj mi opinias ke tio estas iom troa aŭ superflua, sed ankaŭ mi pensas ke simple donus tre bonan imagon pri mi mem, sed mi decidos post kelkaj minutoj. Kaj ankaŭ mi rimarkis, pro tio ke lastatempe mi ne bone dormis, mi havas nigrajn sakojn sub miaj okuloj kaj ankaŭ en la kavo inter miaj okuloj kaj la nazo, kaj mi ne scias kiel nomi tion. Ĉu estas simple nigraj sakoj? Do jen la jako. Mi ankoraŭ ne certas ĉu mi ĝin volas porti. Fek, eble mi portu ĝin. Pro tio ke estas multe da kataj haroj sur la jako kaj ankaŭ sur la maniko de la jako, mi intencas uzi ĉi tiun glubendon simple por forpreni ilin, ĉar estas tro multe simple por bati ĝin kaj esperi ke ili forfolos. Do jen kion mi faras. Mi havas pecon da glubendo en mia mano kaj mi simple metu ĝin sur la haroj tiel, kaj simple tiam forpreni ĝin tiel. Kaj jen, la kataj haroj. Kaj mi nur bezonas unu pecon por purigi la tutan jakon. Estas tre efika metodo. Mi mensogis, ĉar je la fino mi bezonas 2 pecojn da glubendo. Do jen kiel mi aspektas je la fino. Ĉu vi ŝatas? Ĉu mi aspektas bone? Svelte? Seksologe? Ĉu mi vekas vian apetiton por Evildea? Saluton! Mi nomiĝas Evildea. Jes, mi scias ke mi aspektas stulte. Do mi ĵus finis la kunvenon. Ne vere estis intervjuo, ĉar oni ne intervjuis min. Mi efektive intervjuis la posedanton de la ekfirmao, ĉar mi volas vidi ĉu tiu estus firmao kun kiu mi volus labori aŭ helpi. Kaj post
horo kai duono de discutado mi ancora onestis ci mi vere volus labori con tiu firmao char la possedanto de gi shines havi multe da ideo e shines esti tre pasia sed la commerza flanco de la entrepreno ne shines tiel fisica au bone el pensita ciu case tio esos tio. Ho, rigardo, mi ne havas pantalonon. Do ciam mi venis heimen della intervjuo, mi effettive survoje iris al malgranda cina butico kai cetis soi salzon, kai anca mi cetis lesivon por la mangelaro, char mi ne plu havas, gi estes tute elcerpita, kiel vi povas klare audi. Do nun mi devas aceti, do ni havas suffice da ovoi, mi ne bezonas panon, mi bezonas fromagion, mi credes che ancao mi bezonas lardon, mi mute manges lardon, ancao, eble mi accetu lacto, ne esas tio mute da lacto, mi scias che estas io alia cion mi devas acceti, sed mi simple ne plu povas memori, estas tre gena afero. Da, do mi jus memoris cion mi devas acceti, do mi devas acceti gas aquon. Verŝajne vi ciui scias ĉi tion, mi mute ŝatas tri trinki colaon kai aliain gas trinkajoin kiuj estas tre plenaj de sukero kaj tio plu. Efektive dum la pasintaj 6 monatoj mi nur trinkis colaon sen sukeron, sed ĉiukaze ĝi ne estas tiel bona por mia sano, do mi volas nun trinki gas akvon simple pro tio ke mi tre ŝatas la bobelojn en mia buŝo, la gusto de la karbona dioksido en mia buŝo. Mi ne scias kial, sed estas kvazaŭ fumanto. Do fumantoj, eĉ post kiam ili ne plu fumas, deziras havi ion en la fingroj. Do por mi gas akvo estas simple tiel, estas maniere por simple eviti reveni al kolao kaj tio plu. Do mi supozas ke mi devas surmeti pantalonon antaŭ mi iru al la superbazaro. Ĉu vi volas helpi min en meti mian piedon en la pantalonon? Mi vere estas pigra homo. Ofte mi ŝercas ke kiam mi fariĝas tre maljuna maljunulo, mi intenso simple sidi ekster la domo sur la balkono, kaj kiam mi vidas infanojn preta pasanta la domon, tiam mi blekus al ili aŭ vokas: ne promenu sur mia herbo kaj tio plu, kaj mi simple ĵetos aĵojn al la infanoj, kaj mi faras tion ĉar mi volas ŝajnigi ke mi simple estas tre maljuna, freneza, kaj mi ne plu bone pensas. Sed mi eĉ volas fari tion kiam mi ankoraŭ havas bonajn pensajn kapablojn, simple pro tio ke mi ĝuas la ideon ke mi povas ĵeti aferojn al infanoj, kaj tiam ties gepatroj simple diris: "Oh, movu, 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 ignoru ĝin, ĝi estas tre maljuna homo. Kiam vi estos maljuna, vi estas tia." Do mi simple atendas tiun tagon kiam mi povas ŝajnigi ke mi estas la freneza maljunulo. Ho, fek, mi tute forgesis ke mi devas pendigi la vestaĵojn. Do mi supozas ke mi devas fari tion unue, ĉar estas preskaŭ nokte ĉi tie. Do metu tion tie. En iru, kaculo. Do mi prenu tion. Mi volas rekomendi ion al vi nun. Se vi decidas aĉeti lavmaŝinon, ĉiam aĉetu lavmaŝinon kiu havas stango en la mezo. Ĉar se vi ne aĉetas tian lavmaŝinon, tio signifas ke viaj vestaĵoj fariĝas granda pilko, tiel vi devas malvindi viajn vestaĵojn unu post la alia. Do rigardu ĉi tion, rigardu. Fek al ĉi tio. Do en Aŭstralio ni ne vere uzas sekigmaŝinon, ni simple uzas ĉi tiajn pendilojn por niaj vestaĵoj. Mi ne scias ĉu estas pli bona vorto por ĉi tiu aĵo sur kiu vi pendigas viajn vestaĵojn. Bonvolu klarigu en la komentejo sube. Do mi simple devas tion fari nun. Do mi ĵus revenis de la butiko. Ĉi tie mi havas pakaĵon da lardo. Ankaŭ mi havas fromaĝon, mi havas la gasakvon, kiel promesite. Ankaŭ mi aĉetis ĉi tion. Do ĝi nomiĝas baked beans. Mi ne certas pri la ĝusta vorto pri tio, do bonvolu klarigu al mi en la komentejo. Ankaŭ mi havas lakton. Mi ne trinkas tiom multe da lakto nun, sed la edzino ŝatas lakton. Kaj laste alian ladskatolon da baked beans. Do, ĝis nun, mi ne faris tiom multe por perdi mian dikecon. Mi simple ĝenerale evitas sukeron, ne matenmanĝas, kelkajn fojojn mi matenmanĝas,
se generale ne maten manĝas kaj ankaŭ mi simple rigardas al ĉi tiu lasta datumo ĉi tiu kiu klarigas al mi kiom multe pli mi ankoraŭ povas manĝi. Do ekzemple, se mi irus al ĉi tio kaj mi rigardus al tiu dato, tio ĉi tio mi tute ne scias pri ĉi tio. Do jen du pecoj da pano. Do ĝi donas al mi tiom multe da poentoj. Kiu estas poentoj? Kalorioj, mi kredas. Mi ne scias kiel diri kilojoules. Do diru en la komentejo. Sed tio donas al mi 946 kaj unu pakaĵo da ĉipsoj donas al mi 1000. Tio estas freneza. Mi ne scias pri ĉi tio antaŭe. Do nun mi scias ke jes mi devas eviti ĉipsojn, sed ĝenerale tute devas eviti ilin, ĉar ili simple ne ebligas al mi manĝi ankoraŭ tiom multe pli poste. Do kelkaj aferoj ankoraŭ restas. Ekzemple, mi devas purigi la kuirejon, poste mi devas prepari mian vespermanĝon, verŝajne mi manĝos lardon kun io alia, mi ankoraŭ ne scias. Kaj mi ankoraŭ havas unu horon da laboro. Nun estas la sekvanta mateno kaj mi ĵus muntis la filmon kaj komencas redakti ĝin. Mi simple volas diri unu lastan aferon. Mi kompreneble mi ne alŝutis la filmon hieraŭ nokte, simple pro tio ke mia edzino volas dormi kaj mi ne volas ĝeni mian edzinon. Sed mi volas diri ke mi havas Patreon paĝon, kaj se vi volas subteni min fari ĉi tiajn filmojn, kompreneble iru tien, estas ligilo en la priskribo. Do se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn el venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi portos tre seksallogan smokingon kaj sekvas vin en la strato en la mezo de la nokto kaj spektos kiel Slenderman.